Öksürüğü şıp diye kesen doğal yöntem. Kesinlikle faydalı bir yöntem arkadaşlar. Şimdi elimde 4-5 tane ceviz var. Bu cevizlerin içini açıp damar dediğimiz o ince kabuklara ulaşmayı amaçlıyoruz. O ince kabuklara ulaştıktan sonra onları ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Cevizin yiyemediğimiz bu sert kabuğunun haricindeki ince damar dediğimiz kısımları ayırıyoruz. Bunlar arkadaşlar çok faydalı, öksürüğü birebir kesiyor. Burada benim küçük kızım rahat durmuyor. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım yöntemle kesinlikle ve kesinlikle %100 işe yarıyor. Çocuğun öksürüğünü yani birden kesiyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu ince kabukları biriktiriyoruz. Belli bir seviyeye ulaştığında birazdan göreceksiniz. Şu anda biriktiriyorum bunları. İyice bakın. Bunları biriktiriyoruz arkadaşlar. Daha net olması açısından bir tane daha kırdım. Bakın bu daha net oldu. Yani cevizin içinden bu küçük ince parçaları alıyoruz. Belli bir miktar olunca cezvemize koyuyoruz arkadaşlar bunları. Şimdi cezvemize koyacağız bunları. Evet, cezvemize koyduk ve buna bir su bardağı su ekliyoruz arkadaşlar. Tam bir bardak. Suyumu ekliyorum. Ve bir tane cevizin içine, yani bir cevize ait içine koyuyorum ve altını yakıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 5 dakika boyunca kaynamasını bekliyoruz. İyice kaynadıktan sonra arkadaşlar, ortalama 5 dakika falan sürüyor. Süzek yardımıyla süzüyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu eğer çocuğunuz içmezse içine şeker katıp içirebilirsiniz. Normalde bunu soğutup, yani soğuk şekilde içtiği zaman öksürüğünü şıp diye kesiyor arkadaşlar.